sizawulala family yoJona. Sifuna unixelele okokuba ngabana seniphakamisa amehlo wenu niwajongise ezintabeni apho uncedo lwenu lawuvela khona. Aningomshumayeli bantu abatsha. Yaye ubabe ninixelele bazalwana uba kuyakhonjwa ngengakhange ndiza. Kodwa mandithethe nekhaya phansi kwelizwi elithi bama phambi kwetrone. Akho nto endiyaziyo ke ngala ncwadi kaJohn nesithilelo, kodwa into endifuna uyithetha apha kuni bazali ukuba ngabana phaa kwezalali zam ndiqhela ubona kukho ifudo elisoloko lihleli apha phambi komnyango kawungena okanye egeyithini. Elaa fudo baye bathi xa bethethayo abantu baphaa kulaa lali yam lifudo eligxotha umoya omdaka. Sesingathi mama ka-Ayanda xa sibuyayo apha ngenye imini sifika pha kukho ifudo elipha egeyithini olibangela uba uthi ugxotha umoya omdaka. Xa ndizawuhlala phantsi mama ndingangenanga ezini, umama owayemke elizweni lakhe ngenxa yokusokola nokuhlupheka elizweni lakhe basweleka bonke abantwana bakhe, washeka nomolokazana bakhe ababini. Ukusheka kwakhe nomolokazana weva lo mama ukuba ngoku izinto zijikile kwelaa lizwe bebesuka kulo. Kuthiwa ke ngoku lo mama xa ezawuphinda ejika ehamba ephindela uthi koomolokazana babo, jikani bantwana bam, ngoba kaloku esamizala sinawuphinda sifumane bantwana bangamadodana. Kuthiwa omnye wamthatha umama wamonga wahamba phantsi komcimbi wokuhlala phambi kwetrone. Mama, eyona nto ndifuna uyithethayo yokuba ngabani ukhona lona wathi apho uyawuthi vu khona nam ndawuthi vu khona. Ndizofuna unixelela okokuba ngabana ningamluzi uThixo ngenxa yokuba uThixo ethatha ubhuti Ayanda. Uthi umdumisi kathethayo uThixo usondele phakathi kwabantu abanentliziyo ezaphukileyo. Xa ndizawuhlela phantsi bazali iyahambeka indlela, iyahambeka indlela bazali. Kumandanga ngoba nizawubona thina ezitshomi zika-Ayanda zimane zinyuka apha kusekusasa. No, but I want to tell you into yokuba ngabana ningasuki kuThixo ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen.